Ha? Ya, geutanyoe droe Buya Teungku Keumala. Ya. Lagèe picé buci. Kada buci jok, ha. Ya, ka nyoe lôn peugah buci jok. Buci, buci Bupati Pidie, ya. Tan. Ma, hana saleuem Buya kong, Teungku Keumala. Oh, ka lheueh. Kata-kata. Teungku Keumala. Deh, Teungku Keumala. Nyan kalon. Memang tamai mayang wajah-wajah nyang polos, wajah-wajah nyang seolah watèe geutanyoe kalon hana beuban. Wajah-wajah Bèk cuba neh meuseubscribe channel MR Coffee Official. Kamoe oleh syedara. Alhamdulillah. Nyan kalon pakriban seudeh aneuk-aneuk yatim. Sabah, sabar dan tabah that keu jak beuet, bahkan meunyoe na ureueng minta seudeukah lagèe boh kayèe nyoe. Geuteumé rasa, geuteumé pajoh nyoe bak dayah Abiya Jeunieb. Santri-santri Abiya Jeunieb nyan kalon na hamba Allah. Walaupun kadang-kadang di ureueng nyan na ala kadar mudah beurambot, geujak intat dan geubagi. Bacut-bacut sapo kana ramé sehingga geuteumé rasa lé aneuk-aneuk yatim nyoe. Maka bagi droe-droe nyang na neukalon video nyoe, bèk sagai taseumiki seolah-olah aneuk geutanyoe han akan yatim. Aneuk tanyoe juga akan mengalami hal yang sama. Cuman ureueng nyoe ka awai geujok cobaan lé Allah Subhanahu Wa Taala. Maka dari jinoe meunyoe memang teungku-teungku teuingat keuuntông droe, maka dari jinoe tasayang aneuk-aneuk yatim nyoe, tapapah aneuk-aneuk yatim nyoe, tabantu aneuk-aneuk yatim nyoe, sehingga saat aneuk geutanyoe yatim juga akan disayangi dan dicintai oleh ureueng laén. Bèk tuwoe, bèk lazat. Jinoe geutanyoe teukadang lalè peuseunang aneuk droe, lalè peumanja aneuk droe. Nyang seubeutôi jih nyoe keuh aneuk-aneuk droe nyang seubeutôi jih aneuk-aneuk yatim, aneuk seucara batiniah. Sementara meunyoe aneuk kandong nyan na keuh aneuk lahiriah dan juga sekaligus aneuk batiniah. Tetapi cit teungku bayangkan apabila geutanyoe hana lé dan aneuk geutanyoe akan yatim, walaupun le takeubah harta, ha, walau le takeubah harta, tapi ketika hana nyang peduli, hana ureueng sayang, teuntèe weueh, ha, weueh até ureueng nyoe nyang meunan. Maka jinoe watèe takalon aneuk-aneuk yatim nyoe, beujeuet iktibar, beujeuet keu haba peuingat, bèk justru mengejek, menghina, bahkan tapeukhèk. Ha, hina that aneuk miet nyoe, khèk that aneuk miet nyoe. Hana, insya Allah dengan berkah bahkan hikmah daripada awal yatim aneuk miet nyoe, aneuk miet nyoe geucok lé Abiya Jeunieb geuba bak dayah gobnyan, geubri makanan ala kadar menurut mampu gobnyan mita. Ha, sehingga timoh, ha, geutanom ileumèe-ileumèe fardhu ain lam tuboh aneuk nyoe dan insya Allah mudah-mudahan geutanyoe doa karena mereka juga adalah bangsa Aceh akan jeuet keu generasi penerus, ulama-ulama nyang ka hana lé nyang ka geuwoe bak Allah. Ya. Cit nyoe Teungku Keumala. Man Teungku Keumala, asai deuh droe laén ju. Ya, seulama nyoe kalon Teungku Keumala kan? Ha? Ya, geutanyoe droe Buya Teungku Keumala. Ya. Lagèe picé buci. Kada buci jok, ha. Ya, ka nyoe lôn peugah buci jok. Buci, buci Bupati Pidie, ya. Tan. Ma, hana saleuem Buya kong, Teungku Keumala. Oh, ka lheueh. Kata-kata. Teungku Keumala. Deh, Teungku Keumala. Nyan kalon. Memang tamai mayang wajah-wajah nyang polos, Wajah-wajah nyang seolah watée geutanyoe kalon hana beuban. Wajah-wajah nyang watée takalon seulalu ceuria. Ha, tapi geutanyoe harus, ya, harus tateupeue bahwa ureuëng nyoe menahan kesedihan, ya, kesedihan yang teramat dalam ketika aneuk-aneuk nyang laén bermanja-manja, bersenang-senang dengan ureuëng syik, geuba bak mall, geuba KFC, geuba bak hiburan. Sementara ureuëng nyoe nyang geutanyoe hana tatem peureumeun. Nyan kalon na ureuëng intat makanan hana meusti ngon péng. Na, ya. Jadi meunyoe kheun Teungku Keumala, meunyoe tanyoe ka malém, hana payah tamita ureuëng inong, trok keudroe. Beutôi. Beutôi, beutôi. Boh ka trok wai Teungku Keumala. Hah? Hah? Kana cewek? Kana cewek ke lo? Kadang kana. Nyan Rabu mah baru hana lé. Ka neupeutuh. Hah? Isya kana? Nah, ureuëng nyan. Berarti nan dara baru, ha, calon menurut Teungku Ibu, Siti Fatimah. Ya. Nyan kalon na hamba Allah trok geujak intat boh kayée, kemudian oleh tuan guru geubagi seadil-adilnya bacut sapo. Ha, nyang kadang aneuk geutanyoe mumpang tabloe, mumpang tapuwoe rumoh. Ya. Tapi bék gadôh ingat, sahabat-sahabat lôn meutuwah. Aneuk-aneuk geutanyoe juga akan yatim. Aneuk-aneuk geutanyoe juga akan piatu. Dan aneuk-aneuk geutanyoe juga akan menjadi yatim piatu. Dengan tapapah, dengan tagaséh hamba-hamba Allah nyang mulia nyoe. Insya Allah watée geutanyoe tawoe bak Allah tatinggai aneuk geutanyoe, mudah-mudahan, mudah-mudahan ureuëng laén pun akan geugaséh, akan geusayang, akan geucintai aneuk geutanyoe, akan geupapah aneuk-aneuk geutanyoe. Nyang meunan. Jadi, segala sesuatu nyang deuh bak donya nyoe, baik seunang maupun susah, geutanyoe bék gadôh ingat. Ya. Göt Teungku. Kamoe lakée idin lé. Teungku Keumala lakée idin lé. Satu video dua dah.